Hello, Shalom, Zomi, dam tek hiam uh? Zanin ah ni khat mel muh loh a cih bang kei khat in ah i lung bang leng liang ei, lawmte, online lawmte. Tuni in ah cidam in ah maitang kimukhawm thei kik ding in ah Topa ni a momna ah hong kem in ah hun pha hong pia kik ahih manin ah hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah lungdamna kong masa hang ei. Tua hi in ah online fanzonna ZPCC Fundraising Committee min tawh tuni nitak 32na maw, nitak 32na ciang dong masuan zom thei ding in ah Topan hun pha hong pia ahih manin ah Topan minthanna tang ta hen. Nitak 33 hi zaw ei guai, sorry peuhmah, zan kei kong kihel kei a leh, ni khat bang kimangngilh pah kha dan hi in ah nong na telsiam un la, nitak 33na ciang dong Topa kepna, Topa ompihna tawh masuan a kizom thei suak ahih manin ah Topa tungah a masa in ah lungdamna ko hang. Tua khit ciangin ah Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh i thapiakna le panpihna tawh nitak 33 ciang dong i nasepnate note hangin ah suakta in ah thangah in, thangah huai in ah kote in ma, note tha tawh ma kikalsuan zo, na kisemto zo, na lianpi tak kisem zo ahih manin ah mipi tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong ko ung ei. Zomite kipumkhat nading le ki-it nading, i gam i lei, i puah i zun khop nading in ah i mapannate Pasian in ah lawhcinna hong pia toto ahih manin ah lawhcinna hong pia Pasian tungah zong lungdamna ko phapha hang. Tua hi in ah a masa in ah bang gen nuam hiam cih leh hih ZPCC Fundraising Committee min tawh i fanzonna pen tuni ciang dong 33 vei bang, nitak 33 ahih bang mah in Pasian hong hehpihna tawh lawhcinna zong tampi tak mah kingah in, tua bang mah in ah sum le pai zekna zatna zong mipi khat le nih in hong dong thei zel ahih manin ah tua zong a masa in ah hong gen nuam ing. I theihsa mah bangin ah a beisa sungah zong i fanzonnate tungtawn mah in ah ZPCC le Cabinet te kithuzakna bangin ah sum le pai zong a kisam bangin ah kikhak zel. Tua bek tham lo in ah Zogam tangval, Zogam salphate ading zong i hih zawh zahzah in ah luang le ban hong nusia i salphate ading zong, a nusiat innkuanpih u le naute ading ah dahpihna, amaute tawh thuakpihna ci-in ah i hih zawh zahzah in ah kihanciam in ah innkuante kikhaksak hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah sum le pai vai-ah nawngkaina buaina a om loh nading ah i ZPCC Fundraising Committee in ah a hih thei bangin Zogam Charter siksan in ah Cabinet le ZPCC i vaihawmna le geelna bangbangin ah sum le pai kizekin Fundraising Committee in fanzon si in ah zekna zatna ah pen a zumpai bangin ah ahih kei leh Zogam Charter siksan mah in ah sum le pai kizek hi. Tua ahih manin ah sum le pai zong in ah ut banga zek cih pen i thukhun tawh, i policy tawh kituak lo ahih manin ah tua bang dan in ah kizek kizang lo hi. Ko sum le pai a zong a kaikhawm bek hi in ah, tungsiah ah ZPCC le Cabinet te i geelna bangbangin ah amau zekna zatna, amau geelna bangbangin ah a kizek a kizang ahi hi. Tua ahih manin pawlkhat in ah a ZPCC in a zek, ZPCC Fundraising Committee in ah a zek ngam pah ziahziah dih dan khawng in ah hong kingaihsun kha in ah, ZPCC Fundraising Chairman tung khawng ah zong sum le pai haksatna khawng hong ngen zong om. Ahi zongin ah tuate pen ko bangmah thuneihna, i sum le pai vai-ah thuneihna nei peuhmah lo hi ung cih pen hih lai mun panin ah hong tangko khia hi ing. Tua ahih manin ah Zogam Charter siksanin policy, bylaw ci ni in ah kician taka kinei ahih manin ah Tua mah siksan in ah na a kisem ahih manin i galkap, i Zogam galkapte zong direct in ah ZPCC Fundraising Committee in ah kikhak lo hi. A thu om bang, policy om bang in ah na kisem tangtang hi cih mipite in ah nong theihpih ding un ah hih lai mun panin a khatvei hong tangko beh ung ei. Tua hi cin ah a ban in ah i hunte paito ni in, Pasian in thupha hong pia in ah hih lai ah tuni in ah zin mang ding PhD candidate khat zong Topa in ah Zomite a ding in ah, amah i pilna siamna sit loin Zomite tungah itna kam, itna lainatna kipumkhat nading ahi zongin ah amah i pilna siamnate sit het loin ah tuni in ah hun hong piakhia ahih manin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh zong nakpi takin ah lungdam hi hang. A min a puam pen a hun tak ciangin ah hong tangko pan ding hi. Tua ahih manin ah Zinmang Lim cih mi thupi, mi pil, mi siam, tuni in ah thugen ding nei i hih manin ah tuni a live hong en kha mipite hampha hi hang, angtang hi hang cih a masa in ah pulak nuam hang ei. Tua khit ciangin ah tu laitak i theihsa mah bangin ah Zogam sung Tedim khuapi sung hi ta leh, Tonzang khuapi sungah hi ta leh galtai in ah mangbang in ah lungzing in, dah in kap in, lamet bei in ah tun nading khawl nading nei lo in ah i mi sate, mun kip, mun muanhuai mu zo lo in ah a hi thei bang bang in ah gal kitai mangin a tum a suah ah ei i lemna na zuan in ah gal kitai takin ah a kiom laitak hi a. Tua kawmkal ah a mulkimhuai ci dih hiam maw, a khasiathuai mahmah ah khuapi sungah inn hoih teng, lo hoih teng le i sai hoih teng, i sai thupi teng kiluh in, kilaksak in, mite galtai kal in ah neihsa lamsa teng kiguksak, kibanlaksak cih bang dan in ah i khuapi sungah a mulkimhuai mahmah dinmun kiom mawk ahih manin ah hih lai mun panin ah i lungkhampihna, i dahpihna tuni in ah hih lai panin ah zong a tangko phapha hi hang. Tua bek tham lo in ah galvai pen veng nai het lo, kizomzom lai ding. June kha ni 1 ni bang peuhmah in ah a tawm mi khat le nih bek om nawn lo in ah kihep gaih nading in ah thu kipia cih khawng a kipan in ah thu le la tampi tak om hi. Tu laitakin ah Tedim khuapi sung pen nupite paupite kampau kawmpak leng in ah sikha khua a bang phial hi mai hi. Innkang bang tawh, a kangtum tawh, inn kongkhakte kikal kham in ah neihsa lamsa teng kila kha mang, kiluak kha mang, sum le pai a hauh lawh bang a tampi tak a om hi. Ahi zongin ah tuate pen ei thuneihna le ei vaihawmna hi lo ahih manin ah a thuak kha i Tedim khuapi, i Tonzang khuapi nu le pa, u le naute tawh a kibang in ah dahpihna zong pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah thuman thutak thei in ah thu hong khen ding ahih manin tuni in ah Topa khut sungah i ap zaw hi. Tua hi in ah Zomite tampi tak ngaihsut ding le vaihawm khop ding tampi tak om in ah i ngaihsun hi. Tua ahih manin ah i Zogam, i leitang i phuhzawh kik nading, i Zogam sungah nopna daihna hong tun theih nading in ah vaipuak nang le kei in nei hi hang. A neu pen pan a lian pen dong in ah nang i vaipuak ahih manin tuni in ah hanciam in ah mapang a, i fanzonnate lawhcingsak in, picingsak in ah tha i piak ding pen thupi mahmah ding hi. Mi pawlkhatte in ah ka gam ka lei uh ka it uh hi, ahih kei leh tu laitak a misite innkang lokangte bang a dang gen kei ni, a kilawm kei leh lah nong maisak un la, i MP lui pawlkhat bang in ah Kawlgam bup in a thuak hi ci in ah hong dahpih het lo, hong lunghimawhpih het lo uh hi. A hang pen amau gamdang tung khin ahih manun tua bang lungsim pen minam itna i ci thei diam? Itna man i ci thei diam ci-in ah khat veivei na ngaihsun in ah, i minam itna a bang hi mawk e hiam? I gam sung i khuapite vut le vai suak a galtai a, meigong tak ah i pitek i putekte cimawh dong tuak a, i mi i sate kahna khitui tawh kidim a, ei gam hoih gam nuam ah tung a, Kawlgam bup buaina hi i cihsan ningniang pen i mi i sa a it takpi mai hiam cih pen tuni a hong en Facebook panin ah, mipite in ah ngaihsun thei dingin ah hong lamen ing. Tua ahih manin ah gam it dan, i ngaih dan pen kibang het lo hi. Pawlkhatte in ah makai sep nop man peuh, ahih kei leh minthan nop man peuh in ah gam it kinei in ah, tua bang dan peuh in ah kampau in ah kiom thei mawk hi. A it taktak, a vei taktak, a sem taktakte pen gampua zong pial khol lo in ah, a sia a pha gam sung mah ah na thuak in ah na sem zaw uh hi. Tua ahih manin ah nu le pa, u le nau, a kuamah peuh in ah ngaihsun in ah, khinkhai in ah, thapiak dan zong hoih takin ah i ngaihsut theih ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih a masa in ah tangko nuam hang ei. I online fund zonna ahih bang man i Zogam cialpi ahih manin ah, i crusade tuni in ah nitak 33 hi ta. In tua ahih manin ah i mapante, i mapannate maban zom to lai ding hi hang, ute naute. I piakkhiatna tawh mapang lai ding hi hang. Thasan lai ding hi hang. Zogam sungah nopna daihna a tun masiah, tuni in ah nang le kei vaipuak, nang le kei tavuan ahih lam ngaihsun in ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang. Tua dingin ah Topa'n mimal kim lungsim hong lawng hen la, kipumkhat nopna, unity, maw taw, sepkhop nopna, pankhop nopna lungsim i neih ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua bek tham lo in ah tu laitak online sungah a minthang mahmah hot news ci ni, i Tuithang sanggampa Luang Hawm tungtang ah zong thu le la nak tam mahmah hi. Ahi zongin ah Luang Hawm a pianpih laizom sanggamte in ah lai hong suah khin ahih manin, tua lai suahna tungtawn in ah mipite in ah i up pah ding thupi hi. Hua lamten hua ci, hua lamten hua ci cihte pawl pen thuman lo hi in ah, a innkuan bangkua sung pana lai hong kisuah mah tawh lungkim taka thuman hi ei ci-a i san theih pah ding pen nakpi takin ah thupi hi. Eite in ah kipawl nading, kipawlkhop nading, ki-it nading i gengen hangin ah, pawlkhat in kikhap, kitapkhap nading le kisiat nading le kilang neih nading vive tawh lai a suaksak online media a zang pawlkhat om i hih manin, tuate pawl zong mipite in ah pilvang takin ah i ngaihsut theih ding hih lai mun panin ah kitheisak hang ei, i theihsa i phial zongin ah. Khai le, lungdam hang in ah, tuni in ah a diakdiak in ah hun dang i pai ma in ah, a sawt lo in ah Malaysia ah hong kizang ding concert, fund zonna concert ci diam, tua tawh a kibang ci diam aw, a kitel zaw deuh, a kician zaw deuh in ah gencianna hong nei ding in ah, i tangmi neih Malaysia panin ah Peter Kim Pu, aman hih thu tawh kisai in ah mipite theih ding a kilawm kicing in ah amah hong gen ding in ah, amah zahtakna lianpi tawh hun pia in ah sam pah ni ei le maw. Hello, hello, dam maw Zomi, sibai. Tuni Pasian in ah nitang pha, zingsang phate hong musak ahih manin ah, masa in ah, hih bangin ah nitang pha hong musak, khuavak siangtho hong musak ahi i biakpa Pasian tungah masa in ah lungdam thu ko masa hi hang. Tuni in ah a masa penpen kong gen ding in ah, tua chairman pu in ah hong gen mah bangin ah, Malaysia gamah tu hun tu laitakin ah i Zogam sungah cimawh dong tuakin galtai tampi tak om ahih manin ah, tuate khualna in, tuate adingin ah ci-in ah committee in haksa pipi in ah, nei lo pipi, budget om lo pipi mah in ah, galtaite khualna in, lainatna in ah, galtaite huh nading ci-in ah concert, Zomi concert khat bawl ding kigel a, bang hang a hih bang a hong gel vat ka hiam cih leh, tu hun tu laitak i cih pen gal lak sa lak vai ahih manin ah, ni khat thu a zong i hun le i nite ahi zong, mate thu le late zong a kikhek thei thu ahih manin ah, ci-in ah lungnuam het lo in ah, makai committee te kikum khawm in ah, bang le bang le tu hun tu laitak mah hun lem pen, a that lai mah lem pen ahih ciangin ah ci-in ah, kong vaihawm uh ahi a, hunte kitoi ta mah leh, mate hunte hong nai lo ta mah leh, hong tung ding June kha ni 3 ni-in, Monday ni-in ah, Kuthai lam ah full, tua full a kici na maw. A beisa hun lai-a kum khat a Zomi Cialpi a kibawl detna maw, tua lai mun ah kibawl dingin ah kikhensat hi. In a hun pen ahih leh nitak nai 6 le a lang panin ah kipan ding ahih manin ah, Zomi Malaysia gam a om, Kuala Lumpur a diakdiakin Kuala Lumpur naihuai a om Zomi khempeuh in ah, Hun le hunte lai in ah, off day te lai in ah nong kihel kim theih nadingun zahtakna lianpi tawh kong pial phapha uh hi, committee min tawh. In tua ciangin ah hih thu man khit ciangin ah ken kong behlap nop khat thu nam thum hong gen ban ning maw. In tu hun tu laitakin ah ei Zomi sungah mitcaw sialkhau let i ci ding hiam a, pawlkhat in ah i om in ah ka gen nop pulpi in ahih leh a beisa in zong ka gen thu tampi tak om a. Bang hanga Zogam sungah CNF ten Zogam hong luh hiam, bang deihna tawh hong luh hiam cih hong gen ding hi maw. Lungtangna sa lua mahmah ka hih manin hong gen khia hi mai ing. In ah hih CNF te in ah i cih pen amau Chin Pyine gambup ai dingin ah ko bek galkap ding hi ung cih ngaihsutna tawh Chin Pyine gambup pen hong luh ahi hi. A diakdiak in ah tu hun tu laitakin ah amau a dingin ah ZRA pen a hat penpen hi, hi leng kigen thei maw. Hi in ah ZRA pen hong luh sawm. A hangin amau zom ah a hat pen ci mai ni in ah, tua ahih manin ah hong luh sawm hong tuak hi. Hi in ah bang, tua kawmkal ah ei Zomi pawlkhat in ah, Zomi sungah thautawi pawlkhat in pen hih buaina tawlanzi vai hong beng le pen a suakta ding kisa hi hang maw. In ZRA in a thuak laitakin ah, ZRA hong kido laitakin ah, Zogam galkapte hong kido laitakin ah khutcepin a om hi ci-a, tu laitaka Zomi sungah thautawite aw, hoihtak hong ngaihsun un, tu hun tu laitakin hun hoih laitak hi a, na u zaw ahi ZRA sungah hong kigawm khawm, Zogam galkapte tawh kal hong suan khawm un, tua hi kei leh hih tawlanzi hong bei ciangin ah no pen i lawmte in ak gawl mekin hong mek lel ding hi cih tua pen i theihsa tek ahih manin ah pawlkhat in thei nge napi in a thei lo a kineih khonpi khat om in maw. In tua hi in ah hong luhna uh a bulpi ahih leh bel i Zogam sung khempeuh, khuapi khempeuh siatip ding a beisa hun ah ka gen mah bangin ah siatip dingin ah nidang lai-a Pu Kam Hau hun ma in ah Tedim khuapi pen nih vei thum vei bang a na tuk khin tai ve. Tua hi in Pasian thupha tawh a kilamto kik, a kilamto kik hi in ah tun zong tua dan mah in ah i pawi galte in ci mai ni maw. Amau hong sawm uh, hong sawm uh hi in ah tua cian lai, a diakdiak in ah tua cian lai om, khuapi a om laite in ah tu mahmah in pil in khang lo ni. Zomi le Zogam a ding hoih takin ma pang in, Zogam kipitna ma pang, ma pang in ha khat takin ah i phante zongin, mi le sa zong behlap in ah i Zogam kip zawh nading hanciam le hang a cian lai om teng pen kihu zo lai ding hi cih ken tua ciang hong gen leuleu in. A nih veina ah ka thubulphuh a nihna ah maw, ZRA Tedim khuapi inn hal a kingawhna vai maw, tu laitak online thang mahmah maw. In tua zong hoih takin hong gen cian ding hi. In ZRA mipi pawlkhat in ah online social media panin ah kongzing pan a kigen zuau thu tampi tak um in ah ZRA te Tedim khuapi sungah innte hal hi ci in ah ngawhna tampi tak om hi. In tu hun tu laitakin ahih leh thuman pen kinei zo vet lo in ah zuau thu ahih leh pen phum kisa ngaungau maw, nuam kisa mahmah hi. Thuman pen ne hak kisa mahmah hi. Bang hangin ZRA in Tedim khuapi sungah, Tonzang khuapi sungah inn hal denden ding hiam? Tedim khuapi, Tonzang khuapi, khuapi neihsun khempeuh banah i Zogam khempeuh kem dingin a kisiat ding ut vet lo in ah luangkham in a na pang tinten Zogam galkapte in tuni-in Zogam le Zomi a hut nadingin ah Tedim a diakdiak in ah i Zomite in i kisak theihpih ahi Tedim khuapi le Tonzang khuapi a diak in ah i teng a hut nadingin ah a pan theih tawpin pangin tuate a susia ding gal hong paite a na dona hangin tu sung tu kha sung bekbek in ah Zogam galkap luang nga sitset in a nuntakna hong pia hi maw. Tedim khuapi, Tonzang khuapi a hal tum dingah hong pai galte a na nang Zogam galkapte in ah Zogam a hut nadingin ah Tedim khuapi, Zogam khuapi ahi Tedim khuapi, Tonzang khuapi a kihal nading a deih loh manin ah a dalna in luang nga sitset hong pia hi, hong pia khin hi. Tua hong pia khin ahih leh, nuntakna hong pia khin ahih leh bang hangin ah tuate in Tedim khuapi, Tonzang khuapi hal ding hiam? Na khua khut tawh ngaihsun inla maw, sanggamte. Tekakau khawng tawh, lamkong zing khawng a kigen thu khawng peuh um haihai in ah, tua bangin ah i mawk paupau loh ding tua hong theisak nuam ing. Hong vaikhak nuam ing. Tua ciangin a thumna ah tuhun tu laitakin ah ei Zomi sungah a kinakzat mahmah hi. Zomi hihna ultung tak lo kei lehang kilemna om mah ding hi ven cih kammal tawh kisai in ah hih pen tawm khat hong gen nuam beh lai ing. A sia a diakdiak in ah, US gam ahi zongin ah, Australia ahi zongin ah, gam tuamtuam a tung khinsa Zomi a tamzaw Malaysia panin mate, Malaysia panin ah a dangdangte bel buaihuai kei ci ni. Malaysia i cih pen a kipat kei le in ah Chin community te sungah kilut masa hi a, hi a, CRC nuai a kilut hi. CRC nuai panin ah UN vai ah khenna, khentuamna tuamtuam hong om tak ciangin ah, maw, ei Zomite bang a diakdiak in ah namdangte sawm bang a len leh, gam thumna a len leh, ei Zomite bang pen khat bek a leng ci ei ve, maw. Ken bel tua ban kha lo, makaite in hong gen kik ciat in, tua zah dong a kideidanna om tak ciangin ah ZAM hong kiphut khia hi. ZAM tung hong kiphut ciang, ZAM hong kiphuh khiat ciangin ah ZAM sungah za a za Zomite pen a tam, tam cih takin tam in ah, gam thumna mite bang mah in ah kitung ziahziah hi. Tua hi in ah a diakdiak in ah hih thu hoih takin i ngaihsut ciangin ah, bang hang a i Zomi hihna pen ultungsak lo ding hiam? En i ultungsak kei leh kuate in ultungsak ding? Mite in ultungsak nuam gen lo in ah, mite in i hihna nangawn hong phiat nuam in ah, hong sukcimit sawm in ah pan a lak laitakin, eite in na ultungsak kei lai leng i Zomi hihna hun khat ciangin ah, khua nin kawm khat ah ahi zongin ah hawkguam sungah beimang lel ding hi maw, ui bangin beimang ding hi. Tua pen a kideih loh manin ah i Zomi hihna pen a ki-ultungsak hi a, gam thumna tung in ah nang hih lai-ah CRC sung panin ah hong honkhia, ZAM in ah, ZRC in ah, ZRC hangin ah nang UN ngah in ah gamdang tung in ah, gamdang na tun ciang na Zomipihte pen neu muh in ah, bang hang a no tuampai nuam in ah Zomi ultungsak na hi hiam? Na Zomi ultungsakna hangin ah minam dangte tawh kilem lo hi hang ci in ah kampau mawk hi hiam? Zomite aw, hoihtak ngaihsun pha ni. I Zomi, i Zogam, eimah in ultungsak kei leng vantung mite hong kumsuk in ah hong ultungsak lo ding hi. In gam thumna na tunna, Malaysia panin ah Zomi honpi gam thumna na tunna pen ZAM hang le a diakdiak in ah ZRC hang hi maw. ZAM le ZRC hang hi. Ken hihte nih pen hong khentuam lo ding hi. Ahi zong a om masa penpen ZAM ahih manin ah ZAM pen a masa hong gen hi pah hi maw. Thupi masa hi pah hi. ZRC zong khen lo hi maw. Tua ahih manin ah nang Zomi, Malaysia gamah Zomi community min, ZAM le ZRC min tawh gam thumna tung in ah, gam nuamna ah khamuanna mun a tung na hih manin ah, tuate hang lungdam ko inla, Zogam le Zomi ading kivaihawmna khat peuhpeuh ah ma nong pan dingin kong zasak uh hi. Zogam le Zomi adingin ah ma pannate hong dal lo dingin zong kong zasak uh hi. Maw, ZAM, ZRC in ah Zomite hong deihsak mahmah, it mahmah in ah, gam thum tun theih nadingin ah maising hawng belh liangin ah UN zum ah hong phutsak uh a, tua hangin gam thumna tung hi na hih manin ah, Zogam le Zomi na itna hong khahsuak inla, na tuntunna panin ah Zogam le Zomi hong vanin, Zogam le Zomi ading na semte tawh khut hong kilen in ci-in ah hong dawn phapha uh hi. Tua ciangin ah gam thumna tungin ah ZAM le ZRC hangin ah gam thumna tungin ah ahi zongin ah tua ama a tun nadinga a vaihawm cih ZAM le ZRC a na gen ciang a na taih cih gam thumna tampi tak om ahih manin ah tuate zong nong kidop ding uh hong zasak ing maw. No ZAM le ZRC hanga gam thumna tungin ah dollar na khut uh tawh mal ziahziah in om hi uh teh maw. Tua UN na tun theih nading, dollar na mal theih ziahziah nadingin ah, lampi honsak UN na ngah theih nading, gam thumna na tun theih nadingin ah maitang singhawng bel a hong vaihawmpih ZAM le ZRC mangngilh kha ken. Simmawh kha ken. Na simmawh khak leh na nu nawi tui nene a na nu na simmawh tawh kibang na hih manin ah nang ading hong dahhuai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Zomite in Zomi ading mah na sem ni. Ei hong panpihte, ei hong khuasuakte pen i mangngilh loh ding leh Zogam le Zomi hong kem, hong kemna Zogam le Zomi bit nading ahi zongin ah Zogam le Zomi ading a a ding cia kipawlna khat peuhpeuh, a omsa kipawlna khat peuhpeuh pen phungvuh in ah a nung panin puak ding hi hang. Makaite kicing kei mah inteh, pilna siamna nei kei kha mah inteh, a kicinna om lote, ei nang kicing kei teh nang hawm tho huai teh ci-in ah nilkhia pahpah sawm lo in ah, a nung panin ah ken bang a kong huh theih ding ci-in ah i hih theih zahzah in pang siam dingin ah kizawn phapha hang ci-in ah ken hih teng tawh ka hun hong hial bawl ning, lungdam ing ei. Topa Pasian in Zomi khempeuh thupha hong pia hen la, a nunung penpen ah tua June kha ni 3 ni a kibawl ding Malaysia Kuala Lumpur, Kuchai Lama Full AG, Full a kibawl ding Zomi concert ah hong kihel kim thei tek dingin ah Zomi u le nau a kuamah tek in ah update na na ngen un la hong kihel sawm tek un. Zogam a galkaite huh nading, panpih nading ahih manin ah tha hong pia tek un ci-in ah hih lai panin ah hong tangko ing ei, lungdam ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Pu Peter Kim. A diakin ah Malaysia omten zani mate. Zogam le Zomi a dingin ah veina lainatna tawh concert kibawl ding a, fund zonna kinei ding ahih manin i gam i lei a cimawh a dongtuak, galtai dongtuakte huh nading ahih manin ah hanciamin thasanin update la in ah, a diakin ah Malaysia a om Zomipihte in ah tha na na san un cih hih lai mun panin ah kei zong tha hong pia nuam ing ei. Zomi i hih mah angtanhuai in ah nuam zungzung ei. Facebook i live te ka et takte tha ngah veng aw. Na sam met tawh kilawm luang ci mah bangmah om veu cin ah. Zomite mai-a ka din khak, ka pau khak bel angtang kisa ngiat ing ei. Comment lah siam thei uh ci ei Zomite. Thu khat a bel tangval na hi nawn kei sese khong ing in ah tua khat bel sorry peuh ing ei. Kai le guai lungdam hang in ah i hunte a ban in ah paito kik ni in ah. A beisa hun sawt lo lai khat in ah Meitei gam sungah Meiteite kihtakna hangin ah i inn i lo, i neihsa i lamsa teng hong kihaltumsak in ah gal kitai mang. Tu in ah hun hong pai toto in ah Meitei gam sung Imphal khuapi sungah tu laitakin ah guahtui hangin ah tui dim letin tui khangin a neihsa lamsa uh a ganhing a kipanin ah cimawh dong tuakin ah beidong takin ah om uh hi. Hihte i et tak ciangin ah bang hong phawksak i hiam cih leh thauvui thautang tawh gualzo ding a kibatte hang hunte hong kikhel toto, hong pai toto in ah thumaanna tawh na a sem tawntung Pasian in muh loh nei het lo hi cih pen ka phawk kha a. Hun khat lai-a Meiteite simmawh bawlsiatna hangin gal kitai ngeingai. Ahi zongin tun Meitei khuapi sungah guahte hangin mite galtai inn nek ding dawn ding nei lo in ah cimawh dong tuakin ah om leuleu maw? Hin hih pen leitung hi in ah Pasian khut sungah om ahih lam kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian muhna ah a kilawm bang gamtatna pen hong thupi mahmah ding hi. Thau tawite zong kuakua thau i tawi zongin ah Pasian a thei minamte i hih manin ah i thau muk ngatna, i gamtatna, i luhekna pen Pasian in ah hong mu gige ahih manin hun hong kikhelkhel lel ding ahih manin ah Pasian a thei Zomite pen Pasian zahtakna tawh nungta in i tawi thaute zong mite adingin ah thupha a suah theih nading ahi zongin mite neihsa kilawm lo a guksak laksak cihte a kipanin ah a kuamah peuh i gamtat het loh ding leh mailamah thu le la hong kikhelkhel thei veve ahih teh tu laitakin ah i muhdan i sandan a kibat loh hangin zong gal le sa in kinei het lo in ah hun saupi ngaihsutna gelna tawh tu laitaka i sandan kibat loh man peuh in kisimmawh, kithat, kivua cih bang khawnga i zat het loh ding pen Zomite sungah thupi mahmah ding ahih manin Tu laitaka Meitei gam sunga thupiang khawng i ngaihsut ciangin ah Pasian in na sem thei lua ahi lam kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah pilvang takin ah i pumkhat nading hanciam in ah i gam i lei i puah ding pen nakpi takin a thupi ding hi cih i hanthawn nuam hang ei. Hai le, lungdam hang in ah i online fund zonna i bang mah in ah mipite zong khat veivei comment khawng ah guai sum le pai zong hong at suk zel leu cin ah tua khat pen kote a ding ah ka vitamin hoih pen uh ahi lam zong hong theisak zel ung ei. Insta hong piate zong lungdam mahmah in ah hun pha i ngah a Pasian in ah i masuan hong hon tohtoh sak a leh May kha tu-in ah May kha bei ding ta ci leng June kha kipat a kipan bangin ah star hong piate zong a tuamtuam mah ta gift khawng vaihawm leng hoih i num veng aw maw. Hi in ah tua ahih manin ah mipite thapiakna i muh ciangin ah ei zong i thalawp i mel mahmah zong kinuih mai zo ciang gen mahmah ni maw. Tua hi in ah mailamah i star piakte zong hanciam un la a tam pia penpente gift khat bang koi cih lengin a hoih ding hiam cih zong mipi lam panin ah comment khawng pia un la kha thak ah June kha ni 1 ni bangin ah kipan zo leng cih khawng lunggulh hang in mipite in zong hoih na sakna uh comment ah hong at un la tak ciangin ah kha sim in ah gam le lei a ding ah 100 ta, 1000 ta, 50 ahi zong 10, 20 bek ahi zongin ah ma pang ning cih pen hong kisin limlim leu cin ah mipite lunggulh mahmah hang. Tua ahih manin ah i gam i lei a ding ah piakkhiatna sum le pai mah tawh tha i san kei leh tu hun ah neihsa lamsa tawh ma i pan kei leh a piang thei peuhmah lo thu ahih manin ka khuapihte khat thunget hong gen vat lengin ah Topa aw, tu le tu a a kideih kin ahih manin ah a manlang thei pen in ah hong pia in ci-in ah thungetna a nget mah bangin ah thunget i cih zong a manlang deih a a kingen om in ah ngak theih a kingen zong pawlkhat om in tu tung a i fund zonna zong i Facebook Live khawng en ciang bek hi lo ding in ah i sum i ma pai mah tua khia pah ziahziah ding cih khawng zong tu le tu a kideih kin hi ve aw cih zong a kitheisak nuam hi hang ei. Tua khat hi in ci-in ah hanciam ni ei. I theihsa mah bangin ah leitung kiu li ah tanu tapa palai kikoih ahih manin ah tuate contact ni. In a diakdiak in ah Sengam lam pan hi ta leh i om omna panin ah kipia thei zihziah ahih manin ah tua khat zong i piaksate banah hanciam to lai ding hi hang cih hong pulak behbeh ung in. Tu in ah i zin mangpipa ahi mipi lam pan zong thu le la za nuam ta ding i hih manin ah hong ana mahmah ing in ah inn nong na telsiam un la. Tu in ah i zin mang ding pa sam nuam hang in amah pen tu laitakin ah PhD candidate, Church Pastor of AZBC Fort Worth, Texas ah Pasian nasem in ah a om laitak hi in ah, tuni in ah gam le lei a ding ah a pilna a siamnate Zomite tungah hong hawmkhia ding in ah a hun manpha hong pia ahih manin ama Sia Mungpi tungah zong nakpi takin ah i lungdam hi. Tua ahih manin tu in amah zahtakna lianpi tawh Zomite tungah message hong pia ding in ah hun a pia to pah hi ni le. Lungdam ei, Sia Mungpi, hun hong zang to vo le. Nakpi takin ah lungdam ei, Pa Thawng Zam, hih bang hun nong gelsak theih, Zomi, Zogam adingin a kiu khat panin ah mapang thei, thugenna tawh mapang thei ka hih manin ah zong nakpi takin ah lungdamna, angtanna a masa in ah hong gen nuam ing. In ah tuni in ah dam maw kong cih sangin ah tuni in ah a diakin ah i gam i lei, Tedim gam, Tonzang gam ahi zongin ah, Pidawta kuamah ahi zongin ah, i Zomite, i mipihte, i sapihte in ah i thuakna, tu laitak mi tampi takte launa tawh i om ding a, pawlkhatte linna tawh i om ding a, pawlkhatte bang sem ding, bang hih ding ci-a mailam ding thei lo in ah, mangbang in ah tu laitakin ah i om laitakin ah, i biak Pasian in ah mimal khat kimciat tungah ama kiang pan a om daihna, lungnopna, tawldamnate i biak Pasian in ah hong tungsak ta hen ci-in ah tuni in ah i gam le lei a om, mun tuamtuam a om Zomi Zotate adingin ah tuni in ah a masa in ah hong gen nuam masa ing. In ah tua bek tham lo in ah a masa in ah a diak in ah i Zogam, i khuapi Tedim mei in ah hong kat tak ciangin ah, hong kihalsak in ah, guta buluhte hong lut tak ciangin ah cih nading i thei kei hi. Tua hun laitakin ah ka thungetna in ah bang hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin ah i biak Pasian in ah thupha hong pia hen la, ni khat ni tak ciangin ah tua a kicim, tua a kihal innte, inn munte ah i biak Pasian inn hoih pipite, tai inn hoihte ahi zongin ah Zogam khuapi sungah khuapi nuam pen Tedim ahi ngiat nadingin ah zong tuni in ah ka thungetna le ka lunggulhna, ka lametna hi ci-in ah zong tuni in ah hong gen masa nuam ing. In ah tuni in ah hih lai mun ah tu laitak Zogam Zomite i dinmun ka et tak ciangin ah ka lungngaih le ka ngaihsut thu in ah bang hiam cih leh, i gam a cidam theih nadingin ah kipumkhat ni cih tawh tuni in ah tua thu a sawt lo khat hong gen nuam ing. I gam a cidam nadingin ah kipumkhat ni. I kikhenkhapna in ah i puk nading hi a, i kikhenkhapna in ah i liam nading hi a, i kikhenkhapna in ah mite lakah sal i suah nading hi a, i kikhenkhapna in ah i gam a siat nading hi cih zong tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua thulu tawh kizui in ah September kha ni 3 ni, 1939 ni in ah, 1939 ni in ah Germany galkapte in ah genkholhna om lopi, theihkholhsakna om lopi in ah Poland na do giap uh hi. Tua banga a do uh tak ciangin ah mi tampi takin ah sih lawh in ah inn le lo nei lo tampi tak a om hi. Tua hangin ah leitungah galpi nihna i cih pen hong piangkhia. Tua tak ciang galpi nihna hong piangkhiatna i et tak ciangin ah Germany galkapte in ah tua den ah i gen, genkholh lohpi in ah Poland a na do uh tak ciangin ah tua lai mun panin ah galpi nihna hong na piangkhia hi. Amau lametna bangin ah a masa lamin ah Germany te galzo tawh kibang uh a, ahi hangin ah kum 4 kum 5 bang khit tak ciangin ah Germany te in ah gal lel uh a, Germany gam pen vut le vai suak in ah inn nei lo, lo nei lo, a khuapite uh nusia in ah mi tampi takin ah a neihsa a lamsa uh vut le vai in ah suak in ah mi tampi takin ah a nuntakna pia in ah na sih lawh uh hi. Hih galpi nihna hangin ah meigong nupi 300,000 kim bang om ding hi ci mawk a ve, mipilte i kanna galpi nihna hun sungin ah. Bang hang hiam cih leh pasal khempeuh pen galkuan, galsim in ah pai uh ahih tak ciangin ah tua lai mun panin ah a nuntaknate hong sihsan ahih tak ciangin ah meigong limlim pen 300,000 val bang ki-om ding hi ci-in ah na gen hi. Pasal tampi tak gal sungah si ahih manin ah numeite in ah pasal nasep, numei nasep cih om lo in ah numeite in ah nasia takin ah na hong sem uh hi. Mi pawlkhat in ah bang gen uh hiam cih leh Germany gam hong kilamkik theihna pen hih numeite hang hi ci-in ah zong a gen tampi tak om hi. In ah The Voice of Women, numeite i nasepna, numeite i kipiakkhiatnate zong tampi tak thupi in ah a sawt nai het lo in ah ei Zomi sungah zong Zomi Women Power ci-in ah group khat i nei a, tua nasepnate zong nakpi takin ah thupi hi ci-in ah tuni in ah zong hih lai mun panin ah i lungdamna i gen hi. In ah numeite in ah tua bangin ah pan hong la in ah tua bangin ah na hong semto, numei nasep, pasal nasep cih bang om lo in ah tua bangin ah hong semto uh hi. Inah tua hi ding hi ven, 2016-18 Germany ah MA Master sin inah ka om laitak inah picnic ni khat pen a masa lam inah keima i culture shock ci ding a lamdang ka sak inah bang hiam cih leh picnic ka pai uh tak ciang inah numeite inah amau i van teng mah a vek vuah guang litlet inah amau i puakkhop zah ding van teng puai inah kithawi litlet inah ken ka muh tak ciang inah amau pen va dawn ding tak ciang inah amau bang kul lo hi, phamawh lo hi, ko man pa zo nung, ko hi bang a a nungta hi ung ci inah ong gen hi. Tua tak ciang inah lamdang sa inah aw, amaute inah amau le amau ei lam bang hi leh a numeite inah van khat tawi leh a gei a pasal van bangmah tawi kei leng pen i omdan nuam lo pong inah kitawisak kihuh, numeite mahmah inah zong ong huh in ong tawisak in ci inah tua bang inah ong gen thei uh hi. Aia amau pen tua bang hi lo inah amau le amau kuamah a ku ngiat lo inah amau le amau inah amau i van mah a tam zong inah a tawm zong inah amau le amau inah tua bang inah na pua uh hi. Inah ka gen nopna bang hiam cih leh tua hun pek pan a galpi nihna hun pek pan inah hih numeite zong tua bang inah amau le amau tha na san uh hi. Galpi nihna hang inah tua hang inah Germany ah bang ong piangkhia hiam cih leh Germany gam hun khat lai inah galpi nihna ma inah gam khat gam khat inah ong ding a, ahi hang inah tua galpi nihna khit tak ciang inah Germany gam pen khen nih inah ong kisuah a, tua pen i theihsa bang inah East le West Germany kici hi. East Germany leuleu tak ciang inah Soviet Union te inah uk inah West Germany ahi a leh USA te, France te, Britain te inah hawm inah tua bang inah na uk uh hi. Thudang inah hih bang inah gen ni ci leng East Germany pen communism hi a, West lam ahi a leh democratic te i kalsuan dan inah tua bang inah na kalsuan uh hi. East le West kikal ah kilangdona, ki-elna lianpi hong om. Inah tua bang inah ong kikhen uh tak ciang inah, ong gen uh tak ciang inah a tangthu ah bang dan inah ong gen hiam cih leh tua a kikhen lian laitak inah a lai-ah Berlin khuapi sung lian ah amaute inah kideina ong bawl uh a, tua lai, tua hun laitak inah East a om, East lamah a hawh ahih kei leh a meltheihte kiangah a omte West lamah va ciah kik thei nawn lo, West lamah a omte East lamah va ciah kik thei nawn lo inah tua bang inah innkuan unau lawm le gual tua bang inah kikhen inah tua lai munah kuamah East lamah pai thei nawn lo, West lamah pai thei nawn lo cih bang inah nasiatak inah kikhen inah Berlin Wall ci inah tua lai munah amau Berlin Wall na lam uh hi. Inah tua bang inah ong lam inah tua lai munah East le West te pen kideidanna, minam khat ahi uh hang inah, gam khat ahi uh hang inah tua lai munah kilangdona, ki-elna, kidonate nasiatak inah amaute sungah ong om hi. Tua banga kilangdona ong om khit tak ciang inah a lamdang mahmah khat ah mi tampi takte inah zong hih East le West Germany pen cikmah hun inah kilem kik zo nawn lo ding, cikmah hun inah hihte kiangah reconciliation pen om zo nawn lo ding hi ci-a mi tampi tak inah zong ngaihsun khin ta. Bang hang hiam cih leh amaute sungah kithahna, kigaldona nasia mahmah ahih tak ciang inah mite inah aw, hihte pen cikmah hun inah kigawm kik zo nawn kenteh, cikmah hun inah kipumkhat kik zo nawn kenteh ci inah mi tampi takte inah lametna na nei uh hi. Ahi hang inah tua bang kawmkalpi mah inah November kha 1989 ni inah Berlin kulhpi ong kiphukkhia, tua amau i kizopna tua pen ong kiphukkhia inah West le East kideidanna a bei nading inah ong kiphukkhia inah 1990 kum tak ciang inah galpi nihna hang inah a kikhen East le West Germany pen ong kigawm kik thei a, tua hun tak ciang inah Deutschland ci inah tua lai munah Germany gam ci inah tua lai munah 1990 kum tak ciang inah ong kigawm kik thei uh hi. East le West te hong kigawm kik ciang inah hong thahat kik mahmah uh a, European Union sungah thuneihna ahi zong inah, thuvaihawmna lianpipite ahi zongin ah hong kihel zo pah uh hi. Tua in ah bang hang hiam cih leh, tua bangin ah amaute East le West hong kikhen lai un ah, tua European sungah om ah amaute hong gamtang zo nawn lo, gal lel in ah a tuamtuam in ah tua bangin ah hong om uh a, ahi hangin ah hih East le West hong kigawm kik tak ciangin ah hong thahat kik in ah, tua bangin ah European sungah powerful country, Deutschland, Germany pen hong suak kik hi cih pen tuni in ah i phawk dingin ah, a masa in ah deih hi. Hun khat lai in ah, tua galpi nihna hun lai in ah Berlin khuapi pen kicim in ah, inn le lote kisiacip in ah kicim hi mah ta se leh, tu hun tak ciangin ah inn lianpite ahi zongin ah mun hoih tampite pen hong ding kiksak zo in ah, tuni ciang dong in ah mi tampi takte in ah a painopna, tourist a painopna mun hi ci in ah zong tuni in ah i theih dingin ah gen nuam hi hang. Galpi hih lai munah bang phawksak hiam cih leh, galpi nihna lai-ah a kisiasa a inn a lote bek uh amaute in ah puah lo in ah, a lungsim uh zong puah uh hi. Maw, a inn a lote bek uh puah kik lo in ah, a lungsim uh zong puah in ah, cikmah hun in ah East le West Germany kigawm kik zo ngei nawn lo ding hi ci-a mite i ngaihsutna, amau le amau zong cikmah hun in ah gawm kik zo nawn lo ding ci-a amau le amau zong a kingaihsutna uh, a lungsimte uh pen hong damsak in ah, a lungsim uh hong picingsak in ah, tangzai takin ah thu hong vaihawm khawm uh a, tua in ah amaute kipumkhat kiksak zo a, tua kipumkhatna in ah amau adingin ah, a gam adingin ah thahatna, vangneihna hong hih pen tuni in ah, Germany gam ci-a minthang, tuni ciang dong min hong neihna uh pen tua hang hi ci-in ah zong tuni in ah kigen nuam hi hang. Nambat nihna ah kigen nop in ah, Israel-te i tangthu themkhat gen nuam ing. Israel-te i tangthu a diakin ah amau i kumpi masa pen, a sem masa penpen pen Saul hi a, Saul khit tak ciangin ah David hi a, David khit tak ciangin ah Solomon. Amaute i sep sungin ah Israel gam pen thahat in ah, a kumpi gam uh pen thahat in ah khangto hi. BC 930 ciangin ah Solomon a laih dingin ah a tapa Rehoboam in ah a pa i kumpi za hong laih hi. Rehoboam in ah kumpi hong sep a sawt lo in ah a pa i kumpi khen nih in ah hong kisuahsak hi. Saklam gam, Northern Kingdom, lam khat panin ah Israel gam kici a, khanglam gam, Southern Kingdom, lam khat panin ah Judah gam na kici hi. Hun masa lai-in ah a thahat, a vanglian gam, a kithutuah gam ci-in ah kithei a. Ahi hangin ah, hih bangin ah khen nih in ah hong kisut, hong kikhen tak ciangin ah, amaute pen Assyria-te ahi zongin ah, Babylon-te i khutnuai-ah ahi zongin ah, Israel mite pen hong om mawk uh hi. Bang hangin ah Assyria mite khutnuai, Babylon-te khutnuai-ah sal in ah, bang hangin ah hong om uh hiam cih leh, tua pen khen nih in ah hong kisuahna hang uh ahi hi. BC 722 kum in ah Assyria-te in ah Northern Kingdom sim in ah, Northern Kingdom khuapi ahi Samaria suksiasak a, Israel mi tampi tak sila dingin ah na ciahpih uh hi. Tua bangmah in ah BC 586 kum in ah zong Babylon kumpi Nebuchadnezzar makaihna tawh Southern Kingdom hong do uh a, Southern Kingdom-te i khuapi ahi Jerusalem susia in ah Judah mi tampi takte Babylon gam ah ciahpih in ah kum 70 sung sal in ah na khawi uh hi. Saul, David-te, Solomon teng kumpi a sep sung un ah Jew-te kumpi gam kip a na kho hi. Ahi zongin ah Northern le Southern ci-in ah gam nih hong suah uh tak ciangin ah a beisa hun lai bangin ah thahat zo nawn lo in ah mite i sila, mite i nasem, a gam a lei uh kihalsak in ah a khuapi uh Jerusalem-te, a khuapi uh Samaria-te kihalsak in ah amaute pen sal in ah na kiman hi. Tuni in ah hih lai munah i Zomi eite in ah bang ngaihsut ding in ah hih lai munah thupi sa ka hiam cih leh tuni in ah ei Zomite kithutuak lo in ah hih ci bang in ah Israel-te pen Northern Kingdom, Southern Kingdom bang in ah hong kikhem bang un ah, Germany-te pen East le West bang in ah hong kikhem bang un ah, Zomite sungah zong tua bangmah in ah kikhenna tuamtuam i om a leh ni khat ni tak ciang in ah mite i sala i suak ding a, ni khat ni tak ciang in ah mite i nasem i suak ding a, ni khat ni tak ciang in ah i gam le i lei, tu in ah gam le lei nei ci in ah i lungmuan i khamuan hang in ah tu laitak in ah i gam le i lei pan in ah gal kitai in ah, i gam le i lei pan in ah gal kilau in ah kitaikhia in ah i neih sunsun tawh i lam, i innte, i lote i nusia a, tuate pen mite na halsak in ah, mite na hong luhsak in ah khasiathuai mahmah hi. Tua in ah bang hiam, eite sungah i kisap in ah bang hiam cih leh kipumkhatna, the lack of unity. Eite sungah kipumkhatna, sepkhopna, mapankhopna, kalsuankhopnate hong kiam tak ciang in ah tua bang i khuapite, i inn i lote tua bang in ah bit nawn lo hong keh ahihna pen hih lai mun pan in ah tampi tak a mi eite in ah zong mu thei khin ding, tel thei khin ding in ah zong lam-en ing. Tua hi tak ciang i minam sung, i pawlpi sung, i innkuan sungah kilemna, kithutuahna, kipumkhatna om kei a leh mite i sila pen kisuak ding hi cihna ahi hi. I Zomite paunak ah aktamang kuan kitutu a cih tawh i dinmun pen hong kibang lel ding ahi hi cih pen tuni in ah i theihtel ding in ah hong gen nuam ing. In ah tua khit tak ciang in ah mihingte thu tawh kisai siamna a nei hih anthropologist te in ah a gen uh tak ciang in ah leitungah pen Israel mite om lohna gam khat zong om lo hi na ci uh hi. Man ding hi. Israel-te pen mun khempeuh ah, ei Kawlgam na lengah zong Israel-te tampi tak na om khin uh hi. Israel mite pen leitung bup ah kithehthang in ah mun khempeuh ah na om kawikawi uh hi. Koi mun koi gam ah a om uh zong in ah Israel-te lungsim ah bang om hiam cih leh Zion cih leh Jerusalem cih kammal pen koi mun koi mun ah om zong un ah tua pen mangngilh ngei lo uh hi. A lungsim sung vuah Zion cih khat leh Jerusalem cih pen a lungsim vuah om den in ah, tua om den ahih man in ah a kim a pam pan in ah mite in ah do mah ta se leh zong tuni ciang dong in ah Israel-te i gualzawhna, Pasian in a ompihna zong tuni ciang in ah zong i mu uh hi. Israel gam a neu mahmah hi napi in ah a gam vengte in ah zo zo lo cih zong pen i theih le i muh ahi hi. Israel gam pen khutpek khat cia nangawn mite khut sungah amaute in ah a tung ding pen phal lo uh hi. Tua in ah bang hiam cih leh a gam uh, a mite uh a ki-itna ahi hi. Tua mah bang in ah Israel-te bangmah in ah Zomite zong Pasian hehpihna tawh Asia gam tuamtuam ah, Australia ah, Europe ah, America gamte ah Pasian in ah hong kithehthangsak hi. Israel-te in ah a tuntunna vuah Zion, Jerusalem cih bang in ah a mangngilh theih loh mah bang un ah tuni in ah ei Zomite in ah zong koi mun koi mun i tuntunna, i Zogam, i Zogam khuapi, i Tedim, i lungsim ah mangngilh ngei lo in ah tuni in ah i lungsim ah tengsak den leng, i Zogam a ding in ah koi mun koi mun ah i om zong in ah i pan theih bang in ah i Zogam Zomite thu ah diamdiam in, liailiai in ah na semkhawm in ah mapang khawm hi leng pen i omna tek ah Pasian in ah thupha hong pia ding a, ni khat ni tak ciang in ah i Zogam, i Zomi Topan thupha hong pia ding hi ci in ah tuni in ah Israel-te tungtawn pan in ah zong kigen sawn nuam le a kitheisak hi hang. Tua hi tak ciang in ah tuni in ah i Zogam, i Zomi, i gam i lei, i kepbit theih nadingin ah tuni in ah mun tuamtuam a om Zomi Zotate tuni in ah kilungtuak in ah han lungciam khawm in ah na sem khawm leng Topa ni khat ni tak ciangin ah i lungtupnate hong tangtungsak ding hi. Ahi hangin ah eite kipumkhat lo in ah, na sem khawm thei lo in ah, kam kikum khawm thei lo in ah, eima i ut bangin ah i om a leh Germany gam, Israel gam khen nih a kisuah uh tak ciangin ah a thanem uh mah bangin ah, sal in ah a tan mah bang un ah, a gam uh a kisuksiatsak mah bangin ah, eite zong ni khat ni tak ciangin ah kipumkhat lo in ah ei thu bek tawh i pai a leh ni khat ni tak ciangin ah mite sal ding i suak ding a, mite nasem ding i suak lel ding a, i gam ah mite in ah na hong sem lel ding a, i inn i lote hong kihalsak ding a, i gam i lei hong kilaksak ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tu in ah hih hun hoih hun om lai in ah tuni in ah eite in ah kipumkhat nading lampi zong in ah na sem khawm in ah, kalsuan khawm in ah, thu ngaihsun khawm, thu gel khawm thei in ah mapang khawm hi leng ni khat ni tak ciangin ah i gam pen Topan thupha hong pia ding hi. Online sungah itna tawh thu kigen ni. Kikonate kimasasak kei ni. Deihsakna tawh thu kigen ni. Kizahpih kei ni. Kiko bawl kei ni. Amaute pen pilna nei kei. Tan 4 zong ong kei. Tan 10 zong ong kei. Tua bang mite makaihna ci-in ah kigen kei ni. Tuni in ah Pasian in ah i pilna, i siamnate hong masasak hi lo a, tuni in ah Pasian in ah i upna, amah i itnate tuni in ah Pasian in ah hong en hi cih zong tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah tuni in ah eite khat le khat gal kido in ah i om laitakin ah i phawk ding thu khat in ah Abraham Lincoln in ah, amah in ah Israel gam ah zong tualgal lianpi khat hong om laitakin ah, amah in ah bang na ci hiam cih leh, amau hih tualgalte pen a nih un ah Pasian um, Pasian thei hi a, amaute in ah bang ci uh hiam cih leh, Pasian in ah ei lam hong pang hi leh gualzawhna i ngah ding hi na kici uh a. Ahi hangin ah Abraham Lincoln in ah tua na ci lo in ah, Abraham Lincoln in ah bang na ci hiam cih leh, "My concern is not whether God is on our side. My greatest concern is to be on God's side, for God is always right," na ci hi. A cihnopna in ah bang hiam cih leh, ute naute aw, kei lunghimawh pen Pasian ei lam hong pang cih hi lo zaw in, kei Pasian lam ka pang hiam cih ka lunghimawh pen hi. Pasian pen a tawntung in ah man den hi. Tua hi tak ciangin ah ei Pasian lamah i pang hiam? Pasian lam pang in ah eite in ah na i sem hiam? A cih mah bangin ah tuni in ah zong eite in ah zong i gamtatna, i kampauna, i hihnate ah Pasian lam pang pan in ah, Pasian deihna bangin ah kalsuan in ah na sem leng i lunggulhnate ni khat ni tak ciang tangtung ding a, Zogam Zomite sungah ni khat ni tak ciangin ah Topa ama hoihnate hong musak ding hi. Ahi hangin ah eite kithutuak lo in ah, kikhen in ah i hih a leh, a kua a kua ut in ut ta kei leng sal in ah i suak ding a, i inn i lote hong kihalsak ding cih zong i phawk ding in ah tuni in ah kigen nuam hi hang. Nakpi takin ah lungdam ei, hun om laite makaite tungah ap ning. Lungdam lua ei, Sia Mungpi, thu manpha tampi tak tuni in ah Zomite ading in ah i kitangsap mahmah, thu limci mahmah, thu laigil vive Zomite ading in ah hong hawmsawn, hong tangkokhia na hih manin ah tuni in ah Zomite kipumkhatna, ki-itna thupha ahi ngiat ding in ah Topa'n tuni a i kammalte thupha hong piaksak hen la, Zomite lungtang sungah khaici bangin ah hong pokhiasak ngiat leh ci-in ah, Topa tungah thumna nei hang ei. In nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih hong pulak nuam ung ei. In tua ahih manin ah veina, lainatna le Pasian zahtakna tawh mipihte adingin ah na pilna siamna si thet loin ah thulaigil hong hawmkhia Sia Mung Topan thupha hong pia hen la, mailamah pawlpi ah ahi zongin ah, minam adingin ah ahi zongin ah Topan masuan ah mazang tak le daupai tak le matun dingin ah Topan thupha hong pia ta hen ci-in ah ZPCC Fundraising Committee in ah thupha hong pai ung ei. Lungdam hang in ah tua i zak thu om mah bangin ah Zomi tuni-a hih i Facebook Live hong en nu le pa u le nau a kuamah peuh in ah mailamah hong en lai dingten zong tuni-in ah i zak thu bangin ah hanciam in ah kipumkhat ding hi hang. Cikmah hun in ah a kigawm kik ngei lo zah dong ding a a kingaihsun Germany gam kikhen bek hi loin ah a kihawh thei, a kikantan thei lo ding zah dongin ah Berlin kulhpi tawh a kidaltan uh hi. Ahi zong hun hong cing in ah tua a kidalna, a kikhakna uh kulhpi pen kisuzan in ah gam khat in ah hong ding kik in hong thahat mahmah hi ci-in ah Sia Mung in ah hong gen mah bangin ah tu laitak i Zomite dinmun i et takteh Berlin kulhpi kinei nai sam lo hi, ute naute. Ei i Berlin kulh bang hiam cih leh tu laitaka i awkaih peuh, ahih kei leh i nainganzi party peuh, ahih kei leh makai ut man peuh, minthan nop man peuh hi lel hi tu laitaka i Berlin kulhpi pen maw. Tuate lellel pen sattan lah ding om peuhmah lo, sukzanzah lah ding om peuhmah lo hi. Tua ahih manin Berlin kulhpi kisatkham zo ahih leh tuni-in ah Zomite Berlin kulhpi i satkhap lah ding bang om hiam? Tuni-in ah hanciam in ah mapang khawm ding hi hang. Gualzawhna i ngah theih nadingin ah, i gam i lei a bit theih nadingin ah, tu laitaka Zogam sunga om thautawite hong kipumkhat un. Gam le lei adingin ah a dingkhawm minam minpua na hih bangmah un, i nasepna i silbawlna ah zong hong dingkhawm unla mangpang khawm un. Tua hi peuh leh Zogam kiphut zo lo mahmah ding hi. Zogam sunga hong leng khuai gilote pen hong leng ngam nawn peuhmah lo ding hi. Tua ahih manin ah tua dingin ah tuni a i zak om bangin ah Zomite Topan thupha hong pia ngiat hen la, kipumkhat nopna, ki-itna lungsim tawh masuan khawm, kalsuan khawm ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen cih lai mun panin ah tha kipia in ah kihanthawn hang. I hunte banin ah paito ni in ah, i online fund zonna ahi bangmah in ah a thu bek i ngaih mah bangin, a thu i ngaih mah bangin ah sum le pai zong i na khiat zel ding, hanciam ding hi hang. Tua ahih manin a gen sam mah bangin ah numei naupang in ah Zogam Charter i cih zong bang hiam hong ci zong om zel in, 2019 KL khawmpi panin ah hong piangkhia i mipil i misiam, nainganzi, politics ah, batazi ah, biakna lamah i mi muanhuai Zomi sungah i makai 80 val kikaihkhopna panin ah hong piangkhia Zogam Charter hi a, tua Zogam Charter siksan in ah tuni-in ah ZPCC a kikalsuan hi. Tua ahih manin ngeina kician, ahih kei leh bylaw kician, policy kician kinei ahih manin ah tua siksan a a kikalsuan ahi hi. Gam khat sungah bylaw, policy kician i neih kei leh, innkuan sungah pa pen in thu a neih mah bangin ah i taten pate deihna hong zui kei in, a ut bang tek un ah vakkhia in, khualzinkhia in, thu le la kikuppih loin vaihawmkhia le uh, innkuan kilem, innkuan nuam suak ngei lo ding hi. Tua bangmah in ute naute, tuni-in ah i mipil i misiamte i vaihawmna KL khuapi sungah hong piangkhia, tua lai panin ah hong dingkhia, hong kiphutkhia mi muanhuai 80 valte i vaihawmna le geelnate tuni-in ah zahtak pia in ah i ZPCC sungah na i sep ding pen nakpi takin ah thupi hi. Government khat a kiform ciangin ah, gam khat peuhpeuh in ah kumpi a din tak ciangin ah kumpi nih le thum cih bang om ngei peuhmah lo a, kumpi sungah department tuamtuam om bekin, pilna lamah department omin, Cianmaizi cidamna lamah department om in, gam le lei a veng a kem dingin ah department, different department ahi zongin ah cih bangin ah kikhensuk diudeu hi. Tua bangmah in ah thukhun kician a kinei, policy kician kinei, zuih di thugui kician a kinei ahih manin tua tawh a kikalsuan ahih manin ah tuni a hong en kha nu le pa, u le naute in ah hanciam in phungvuh in ah i gam i lei a dingin ah na i sepkhop ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih hih lai mun panin ah tangko phapha hi hang. Tua ahih manin ah ei ut dan tekin ah vak zilzul in ah i sep zilzul le ni khat ni ciangin ah Zomite sungah tu laitaka thau tawi li le nga a sawm phial bah i om mah bangin ah ni khat nite zong tua mah bangin ah Zomite sungah kilemna le daihna peuhmah om ngei lo ding hi. Tua ahih manin thautawi Zomi u le naute aw, tuni-in ah hong ngaihsun un. Lawng khat in ah hong luan sawm un. Tui bangin ah hong luang khawm ta un. I gam i lei bit nadingin ah ma i pankhop kei leh, kumpi a sat nuam vive, hausa a sat nuam vive lungsim tawh na i sep leh i Zogam sungah cikmah hun in ah nopna daihna Zogam kiphut zo ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah thautawite ahi zongin, party lamah nasemte ahi zongin, Zogam phuh nading a vaihawm tuamtuam ahi zongin ah tuni-in ah KL khawmpi zahtakin i mipil i misiamte mapanna masuante tuni-in ah tha pia in ah ma i pankhop ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih i hanthawn phapha hang ei. Tu-in ah hunte a van om lai ahih manin ah mipite na na cim nai kei un la. Lamka panin ah Pu Thang Bawi, ei, Pu Thang Bawi ci kha ing in ah, comment ah numei lamte hi ding hiam, Sia Thang Bawi a ci tawh, Pu Thang a ci tawh om ngeingai in ah, tu-in ah i zahtak mahmah Sia Thang Bawi ci photphot leng hoih vak kei. Pu i cih takteh a pa pisa ding dan khawng in ah kituat kha thei in ah, in tang hoh ci lai vet leng a hoih nam cih khat hi ei. Nupite hi kei in ah, nungakte adingin ah lametna om lai hi maw? Nungakte, Zomi nungakte, comment ah Sia Thang Bawi kici ahih manin ah Sia Thang Bawi nang hun hong la to dih o. In ah Pu hong ci kha zel ing in ah mipite in hong theisiam un la, tang hong ci leng tha kingah ding mahmah dan in ah ngaihsun ing in ah, tang hong ci ta mai leng hoih vak ei. Hai le, Sia Thang Bawi, hun la ding in ah mah zahtakna tawh hun pia to ni ei. Lungdam peuhmah ei, Chairman Pu, hun hoih hih bangah na deihsakna nong piak manin ah lungdam ing. Tua tawh kitonton in ah ka Zomipih khempeuh, nu le pa, u le naute, ka lawm le vualte, mun cih mual cih hong en khempeuh Pasian min tawh shalom hong ci ing. Tuni in ah ka ngaihsutna ah thu nih om in ah, tuate hong gen pak leng ci ing. A khatna pen ah kong cial nop hi ding in ah, a nihna pen ah kong gen cet nop. Hi lai in ah sawm le, bang hong ci tam maw, bel thei khang maw, pan to pah ni ei. Tulai khovel siamna a sang tawh a kitonton in ah social media pen Zomite in zong kitel mahmah ta. A zat dan zong kisiam ta. A zat loh dan ding zong kisiam mahmah ta ahihna tawh, tuni in ah thugen hong ngai khempeuh tungah bang hong gen nuam, hong cial nuam ka hiam cih leh, thuhoih thuphate, kituah nadingte, luankhop nading thute, ki-it nading thute i gen theih kei leh, bang hang thusia tawh tu social media te khawngah khahkhah se ding i hiam? Zomite hih zahta i tawm lai, Zomite hih zahta a mite zah zong a kipha zo lo ahih lai-a, Pasian thupha hang tawh hih ciangciang a tungte ahih lai-a, ei tawmcikte bang hanga kigengen kidemdem lai ding i hiam cih tawh ngaihsutna nei dingin ah hong cial nuam ing. Eimah ngaihsutna pen mi teng khempeuh ngaihsutna zong hi thei, hi lo ding zong hi thei ahih manin ah, thuhoih pen hih ka gen in ah, kei a dingah zong phattuamna, midangte ngaikhiate a ding zong phattuamna ahi thei tam, ahi thei kei tam cih ngaihsutna nei kawmin ah thu gen ding hi hang. Kigensiatna, kimawhsaknate tawpsan ta ding hi hang Zomiten. Khangto hun mahmah ta hi. Thusia, thuhoih lote, kidemtuahnate i gengenna tawh pen khovel kizo ding hi lo in ah, Pasian nei nam i hihna tawh a kitonton in ah, itna mah masuan ding, bangci le kituak thei ding, bangci le luangkhawm thei ding, bangci le kalsuan khawm thei ding cih lungsim ngaihsutna nei zaw in ah, khat le khat i cit lohnate, i mawhnate ahi ta zongin ah, i siam lohnate ahi ta zongin ah, kigensia, kidem, kici tuahtuah lo in ah, kideihsak tak i hih leh personal maw bang maw khat in ah kihilh thawh zaw in ah, a langtang ah i va genkhak ding i hih ahih ciangin ah, kituah nading thute, ki-it nading thute mah gen tangtangin hanciam le cih zong kong cialna a masa lamah kong nget nop hi hen la, a nihna gen cet nop cih lamah lut nawn ni in ah, Zomi pih mi khenkhatte in ah i Zogam galkapte pen a gen uh ciangin ah, Zogam galkapte pen a kipiakkhiatna uh pen bang hiam cih zong i tel ding kisam. A kipiakkhiatna uh pen amau Zogam adinga a sisan uh piakhia i hihna uh tawh kitontonin zahtakna sang pen i piak ding kisam hi. Tua tawh kitontonin ZPCC Fundraising Committee in zong zahtakna sang pen kipia hi. Tua tawh a kitonin mi tampi takten tu i pawi galah Zogam galkapte pen ekteh liangin tai uh hi cih bang khawng tawh hong gen ciang na bel, na velval in na telsiam lo uh, na theihsiam lo uh thu pen ken hih teng pan hong kum nuam ing. Pawite tawh ci mai ni, i galte tawh i Zogam tangvalte, i Zogam galkapte a kikap uh tak ciangin ah, i Zogam galkapte pen in bang gen uh hiam i cih leh, i galte in ah i sanggamte, i sanggam tapa taimangte pen galmatawngah a zat tak uh ciangin ah i Zogam galkapte in bang gen uh hiam cih leh, ka laimawk peuhmah aw. Amaute i kap in ah ei le ei Zomite mah kithat ding, kikap tuah ding hi lo maw cihna tawh, a si ding teng ei Zomi mah hi lo maw cih ngaihsutna lianpi tak a neihna uh tawh a kitonton in ah, a kap pen khawlin kihemkhia uh hi zaw hi cih pen mi khempeuh in telsiam ni. A guallel a lau a a tai uh hi lo in ah, va nanga va kap a, i Zomi mah pih, i Zo i sisan kibatpih, i laigui zoppih mah a sih sangin ah cihna tawh a lungsim lianpu tawh a kikhinkhia uh hi. Himah leh kong cial nop nawn khat ah bang hiam cih leh, a pil thei lote pil nading simto ni, a taimangte kik ni, ngaihsutna nei thei lote ngaihsutna bangci dan kinei thei ding hiam cih tawh kikupkhawmnate ah tel in ah, lungsim ngaihsutnate tel siamsiam thei dingin ah Pasian in thupha hong pia hen la, tua tawh a kitonton in ah Zogam kici pen i lungsim ah Pasian in hong piak i gam khat hi. Nitumna lam, nisuahna lam Zogam bel kici mah e, ahi hangin ah i Zogam galkapte a dingin Zogam pen khat hi, a kipiakkhiatna uh cih bel i theih ciatsa uh zong hi inteh, tua telkik thakthak leng ci-in ah hong cial nuam ing. Tua ahih manin ah tu bansiah pen a kipiakkhiatna uhte i Zogam galkapte zahtaksak in ah, ko hiam ahih kei leh simmawh tak hiam in ah gen nawn kei ni, a kipiakkhiatna uh thupi mahmah hi. Tua zah a a dem thei ding na hi a leh nang pen amau dinmun ah va ding photphot inla, amau pal zah pen va pal photphot inla, tua ahih ciangin ah ahi lo na sak a om leh tua pen tungsiate tawh kikum in ah tua dan in ah a gen in. Amau pen na gensiatna tawh nang a dingah thupha hong piang ding hi zaw lo in ah, nang le nang pen a kitawlem suak na hih ciangin ah kampau zong kidop mahmah ding cih zong hong gen cian nuam ing. Hong gen thak lai ning khatvei. A sanggamte mahmah uh a kap uh a, a kidona ah a sih uh sanga kap loh pen hoih zaw hi, ci-a i Zogam tangvalte a kikhinkhia uh hi zaw hi cih pen a na telsiam unla, a lau a, a ekteh lianga tai hi peuhmah lo uh hi. Pasian in ah i galkapte ompih a, i Zomite hong ompih a, gualzo ding, hatsem ding, thasan ding, mapang khawm ding. Tua tawh a kitonton a ZPCC Fundraising Committee in zong I galkapte hi ta hen aw, i Zogam sunga gentheihna tuak, innkang lokang, neih leh lam mansuah, galtaite ahi ta zongin, numei naupangte, sangkah nuamte sangkah nading ahi ta zongin ah, kal kisuan in ah fundraising kibawl hi. Tua tawh kitonton in ah na hih theih khop in ah pia in. Tua na piak pen zing ciang a dinga na tu na ta khangah mualsuang phut hi teh, Zogam a dinga cih pen ngaihsun kawm in ah lungdam tak le thanuam takin pia in. Hong kinget ziak zong hi lo in ah, nangmah a kitelna, na Zomi, na Zogam, na mi na sate na itna tawh hanciam in lan piakkhia in cih Pasian min tawh hong ngen phapha ing. Hih tengin hong zo ning ei. Lungdam peuhmah ei. Pasian in na vek ua tungah a thupha a tampi tak hong pia ta hen. Chairman pu, hong ap kik ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Zomite kitel mata. I lung a kim hiam o, guaite? Tuni in ah hih lai-ah Sia Thang Bawi in ah thumanpha, thuman, thutak hong hilh ciang in ah i bilvak mahmah ding in ah lamen hang. Tua ahih manin ah social media khawng a, ahi lo lo a kineu muh a kilangbawlnate nusia in ah ZPCC fundraising page ah thuman thutak a kigennate thusimin thupi ngaihsut in ah thuman bangah i ciapteh ding i hanthawn hang ei. Tua hi in cin ah tuni in ah i zinmangpipa tungah committee lam panin ah dotnop ahi zongin ah a om a leh tua khat hong ni maw? Singapore pan PS ta nang dotnop na nei na? Nui nui ve taw. Lungdam ei maw, hun themcik khat ang la na ngei leh. Tuni tan ciang tonpih i biak Pasian tungah lungdam ko hang in ah, mihing thahatna le mihing hanciam zawhna zong hi het lo a, Pasian vangliatna le Pasian thahatna bek mah tawh le mipite a kuamah ciat i ong thapiakna, nong thapiaknate uh like, comment and share khawng dongah, viewer dong khawngah nong thapiakna hang uh hi cih, hih lai panin ah lungdam hong ko sawnsawn ning. Tua khit ciangin tuni a thu hong ngen siapa, Sia Mungpi tungah zong lungdam angtang mahmah ung cih hih lai pan a hun ngekpipi kawmkal mah hun hong pia tantan ahih manin ah hih lai pan lungdam hong ko phapha ing in ah. Tua le themcik khat, ken lainatna tawh hong ngen nop thu in ah, tuni khangno zing ciang makai dingte i hih tak ciangin ah a kuamah peuh, tuni a i sep in pen zing ciang a i malak dan ding tampi tak, i mailam hun ding tampi tak hong kilakkhol ding ahih ciangin ah, a pi, a cim khangno, tuni khangno zing ciang makai dingte lungsim pilvang takin mate, tulai pen i hun pen, i theihsa dan in ah social media hun ahih mah bangin ah media i zat dante khawng ah zong i ngam, nang khut sungah hong kingam ngam taktak diam? Kei khut sungah hong kinga taktak ngam diam cih pen bel, tuni kisip phaleng, kei a kipan ut hing. Bang hang cih leh eite pen a mi maimai hi lo hi hang, a duai lote hi hang. Zomite pen mi nek banga a nete zong hi kha lo hi hang maw. Ahi hangin ah i pianpih khuak BA te pen hoih mahmah, cim mahmah cih pen, kimusiam mahmah hi. Tua hi ciangin zangkhia ding. Hih lai-ah pua velval nawn lo ding. Mata luang khehsak leng i gen sasa dan mah a, tui pen bel a ki-um cip tui pen bel, a luangkhia lo tui pen bel hong uih lel hi maw, kuaman tan nuam lo hi. Tua hi tak ciangin i tuinakte a niam thei penpen in ah luangkhiasak ni. Tha i kipiak sawnsawn nop ah bang om lai hiam cih leh, tuni a na kammal zat khat pen hoihtakin kingaihsun in, zing a thai ah na maizumna hong hi kha ding ahih tak teh khangno, ei maw, khangnote i mailam ding, i khepi sangin ah i mailam ding pen, khepi ciang bek hi lo in ah i mailam ding pen mualmong et bang hong hi, hong sau lai mahmah ahih tak ciangin ah a pil a siam a theisate thudot bawlin mah tawh, en i thahatna tawh amaute, i makaite pen en i tawsawn ding, ahi zong i phungvuh ding, amau tung pana pilna tampi tak i lak hun ding tu hun laitak ahih ciangin ah i khangno hunte, leitung khawngah mah tawh, ngualnopna khawngah zang het lo a pilna i sin tangtang ding, i ngam i lei i hupbit ding, i ngam i lei pen ei khut sungah om hi, a numei a pasal om nawn lo hi hang, tu-in a tu thei kuamah om nawn lo hi tak ciangin ah tua teng hong gen samsam zel hi ning ei leh, hun hong pia chairman pa tungah lungdam ing ei. Kei hong kine ngai dia ka ciangin angtang pha ding. Ina, lungdam mahmah ci i lai pan hong ko sawnsawn ning ei leh. Lungdam ei Pi Esther. Sia Thang Bawi zong numei lamte, nungak lamte lunggulhna tawh hong kisam zel hi inah, tua bang mah inah Pi Esther zong tangval lamte a kine ngaihna mah tawh hong kisam zel hi, nong na telsiam vu. In mipi sungah zong nungak tangval i om mah bang inah, committee sungah zong nungak tangval khawng om hi ciang inah mipite i khualna mah hi inah, kitelsiam ni cih hong thum ing ei. In lungdam hang inah i fanzonnate Pasian hong hehpihna tawh nitak 33 dong Pasian inah gualzawhna hong pia in. Tua ahih man inah sitar hong piate, sum hong piate, i mapatnate hang inah nakpi tak inah lungdam ung. Denai gen mah bang inah khasim inah ken tua zah hong pia ning a cite zong nakpi tak inah lungdam hi. Thasan to lai ding, comment ah ka et takteh i tangvalte bang hun ah hong kipan kik ding hiam, i galte inah khuai bang inah i gam sungah hong hang mahmah ta hi ci inah. Tua ahih manin hih pen ken kong dawn pak theih ding inah, i galte khuai bang hong hang ahih manin tuni inah eite pankhopna kisam hi, piakkhiatna kisam hi. Tua ahih manin ah i mapan ding, ei mipi i thahatna zahzah in ah i galkapte thahat ding hi cih pen i mangngilh loh ding thupi hi. Galkapte zong leivui bak kuamah om lo, nik le puan mah kisam, uniform kisam, i theihsa mah bangin ah thau tawite in zong a vui a tang om lopi in ah singkhuah mah a bang hi lel maw, thau i cih zong. Tua ahih manin ah a vui a tang kisam, an mah a kisam. Tua ahih manin ah mipite i thahatna zahzah i Zogam tangval, i Zogam galkapte a thahat hi cih pen i tel ding nakpi takin ah thupi ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam ah tangval, Zogam galkapte thahat hen i cih leh, tuni in ah nang le kei piakkhiatna zong i thahatsak kul hi, i pankhop kul hi, i Zogam sung bit hen i cih leh. Tua ahih manin ah tua ding in ah Zomite i om omna mun panin ah hanciam in ah tha i san ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tu in ah i Zin Mangpipa tungah ken khat hong dong nuam ing in ah, tu laitakin ah Pray for Tedim cih khawng ahi zongin ah, online khawng ah zong a tuamtuam fanzonna zong om, thungetna zong om in thupi hi. Ahi ta zongin ah tu a thungen nuam veivei ding, huhna dong nuam veivei ding, bang hangin ah Tedim kibuaisak sese a hiam cih tuni in ah Zin Mangpipa tungah dotna hong nei nuam ing ei. Kei le, lungdam ei. In ah, a thu, a mi khempeuh in ah zong tun i vekin ah Pasian thu um vive kihi ta in ah, lam khat panin ah i paulap mahmah zong pen a tamzaw bel, mite in ah i thu hong san theih nading ahi zongin ah a tamzaw pen, i mite a ding thu ngetsak ni ci ahi zongin ah tu laitak pen, eite a dingin ah i kidalna, i paulap zong ci ding hi a, tua bel tampi tak zong hong hi kha in cin. In ah bang hang in ah amau, pawlkhatte in ah, Tedim in a lo susia ahi zongin ah, tua bang ahi zongin ah, bang hangin ah thu ngen ni, bang hangin ah panpih ni ci kik uh hiam cih bel, amau lam panin ah amau i ngaihsutna, amau i sanzia zong a tawmtawm bel om kha in cin. In ah a hiam tua sungah tua den a, i gen mah bangin ah, hih i nasepna sungah Pasian lamah ei i pang hiam, bangzah takin ah thu i ngen zongin ah, bangzah takin ah i hih zongin ah, Pasian lamah i pan kei a leh i sepna, i bawlnate pen a mawkna hi lel ding. A kua a kua, a bang party a bang party ahi zongin ah tuni in ah tua den a i zaksa, Lamka lam a thupiangte i zaksa, a beisa hun lai-a i biakinnte, i innte hong kihalsak. Tun bel i awina bel hi kei in ah, ahi hangin ah tu hun tak ciangin ah pawlkhatte in ah a gen mah bangin ah, aw, amaute in ah a gah ne kik uh ei ci a, a gen kik mah bangin ah, tuni in ah a kua a kua i vekin ah Pasian um vive, Pasian thei vive hi hang. Tua sungah i nasepna, i silbawlnate Lai Siangtho tawh Lai Siangtho sungah ciah kik in ah i sepna i bawlnate, i minam ading i hihnate Pasian deihna bangin ah a sem takpi mah i hiam ci-a tua i ki-et ding. Tua in ah bangci banga thu i ngen zongin ah tuni in ah dena ka gen mah bangin ah ei lamah Pasian a pang dingin ah thu ngen lo zawh dingin ah ei pen, kei pen Pasian lamah a om ka hiam? Pasian lam panin ah ken na sem ka hiam? Pasian lam panin ah, Pasian kiang panin ah, Pasian tawh kopkhawm in ah ken a sem ka hiam cih pen tu laitak i dinmun ah thupi sa ing. Tua in ah i gamtatna, i luhekna, i gamtatna teng khempeuh pen tua in ah ni khat ni tak ciangin ah kithei veve ding. Tua hi tak ciangin ah kei sepna, kei bawlna, a koi lam, a koi lamah i om zongin ah i sepna, i bawlnate Pasian deihna bangin ah a sem takpi mah ka hiam? Kei Pasian lam pangpangin ah gal a do ka hiam cih pen i kisit ding tua. Tua mah thupi pen sa ing ei, lungdam ei. Kicing ei, tom kimcing takin ah hong dawng thei cin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Sia Mungpi. Tua hi in ah bangbang ahi zongin ah tuni a i kidotnate ahi zongin ah thugennate pen mipite in ah na na ciaptehsak le uh cin. I gamtatnate Pasian thu le Lai Siangtho tawh kituak mah hiam cih pen i khinkhai ding. Kawlte, Min Aung Hlaing-te khawng bel a gamtat vua le Lai Siangtho a nungta Pasian thei lo uh hi. Ahi zongin ah ei Pasian za a za a pom a um, Jesu sisan a um a muangte i hih manin Jesu deihna, Pa Pasian deihna tawh a kituak mah hiam cih pen tuni in ah ngaihsun kawm a i gamtatna tawh i lah theih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tu laitakin ah gam it a kineih pawlkhat comment khawng i et tak ciangin ah tu laitaka gal le sa vai-ah a site ahi zongin, galtaite ahi zongin, inn le lo kangtum a, a beicipte ahi zongin ah mi pawlkhat in ah Kawlgam bupi thuak hi cih dan ciang lel in ah gen lel mawk uh hi. Tuni in ah ken bang gen nuam ka hiam cih leh kei lungsim hong gen ning in ah gam le lei itna pen, i Kawlgam i veina pen thupi sa ing. Ahi zongin i gamtatnate pen Pasian deihna tawh kituak ding hiam cih pen ngaihsut huai sa ing. I Zogam sungah inn le lo kang lo sa in Kawlgam ki-it thei lo hiam? Galtai lo sa in ah gal kido thei lo hiam? Mipi linglawng lo sa in ah gal kido thei lo hiam? Cih pen mipi tungah hong dong nuam ing. Tua hi in ah ei Zomite luang le ban i sih manin Kawlgam kikhel na pah ding hi le bel sihtak lua, man nei lua. Ahi zong ei luang khat luang nih sihna tawh i Kawlgam a kikhel nam? 2021 a kipanin ah Kawlgam buai zawh a kipanin ah luang tampi bei khin hi a, i Kawlgam a kikhel nai nam? Democracy i ngah nai hiam? Kingah nai peuhmah lo hi. Tua hi teh mici tam mici pha hi lo. Kawlgam sungah Zomite Pasian a um, Pasian a thei vive hi lai. A hun lopi a i sih pen ken pammaih sa lua hi, ute naute. Hun nai lo hi. Eite sih manin, luang khat luang nih sih manin Kawlgam kikhel ding ahih leh bel tu laitakah i sihnate man nei mahmah, thupi mahmah kha ding hi. Ahi zong ei sih, ei luang bei manin ah i Kawlgam kikhel nai peuhmah lo. Cih pen kei ngaihsutna hi. Takteh Lai Siangtho sung khawng i et takteh zong inn le lo kihal mang, khuapi sungah gal kitaisak mang cih khawng Pasian deihna a hiam? Galdona man mah a hiam? Cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Ei kumpi deih loh pen thupi hi. Democracy i deihna zong thupi hi. Ahi zongin ei democracy deihna le kumpi i langpanna hangin i mipite in bang hang hizah in ah gim thuak sese a hiam? I Naypyidaw ah e, i Zangkong khuapi ah, i Mandalay ah gal kitai lo. A ngei mah bangin ah nuamsa in ah mipi zalen takin ah om lel. I Naypyidaw kicim lopi, bei lopi in ah i Zogam sung i bei hangin ah Kawlgam kikhel lo dih. Kawlgam kikhel peuhmah lo dih. Zomite sih lohsa in ah democracy a kifaih thei lua. I nuntakna bei losa in ah democracy a kifaih thei lua. Tua ahih manin ah ngaihsut huai mahmah hi. Zomi it ing, Pasian it ing i cih leh i thaumukte i ngatna laih dih hi hang. I mipite khual masa dih hi hang. I mipite nuntakna pammaihsa photphot dih hi hang. I galtai, i pitek, i putek, numei naupangte nuntakna pammaihsa photphot dih hi hang. Pasian hong piaksa i khuapi sungah inn le lo, i khuapi hong zem, inn hoih lo hoihte pammaihsa photphot zaw dih hi hang. Zomite Topan thupha hong pia hen la, hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin i veina, i minam i veina, i itna pen ngaihsut huai, ngaihsut tak mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin ah Kawlgam bupi thuak hi cih lel khawng tawh i nuntakna i bei pen pammaih lo mahmah hi. Pasian in mihing thupi sa hi, neu ngaihsut mawkmawk kei un, Kawlgam kikhel nading khawngin tha pia mawkmawk kei un. Pasian in mihing nuntakna bangzah takin manpha sa hiam cih leh, leitung bupa na khempeuh sangin ah khamangthang khat i kha pen nun manpha sa zaw ing a ci Pasian hi. A neihsun Jesu sisan a veka hong piakhia Pasian hi. Tunin na manphat lam kitel in. Kawlgam hoih nading khawnga i sihna in manpha i cih mawkmawk pen Pasian muhna ah a manpha mah diam? Ngaihsun dih ni. Jesu sisan in hong tatkhiatsa i nuntakna tu laitakin ah democracy deih man peuh ah i piak pen Pasian muhna ah a manpha mah diam? Cih pen ngaihsun mahmah leng ut hing. Dawi le kau bia, milim biate ahih leh a ut bangbang un ah om ta uh hen, phamawh kei. Ahi zong ei Zomite Pasian za a za um, Jesu sisan umin muangin sangin Pasian zahtakna tawh a nungta, Lai Siangtho simin ah Pasian thu tawh a nungta Zomite hi hang. Tua ahih manin i sihna, i galtaina, i inn i lo a beimangna Pasian deih mai hiam? Jesu sisan in hong tatna tua dih mah ah zang lel dih hiam? Tuni-in ah nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah ngaihsun khawm in ah, hun lopi in ah i nuntakna a bei pen pammaih mahmah hi. Tu laitaka site zong za a za piangthak dih maw, vantung gam tung dih maw cih pen kigen thei lo hi. Ei sih manin ah Kawlgam kikhel nai lo dih hi. Kawlgam a do Kayin-te, KNU-te, kum 75 phata a do zo. Kawlgam ah bang kilamdang? Tu dong kilamdanna om nai lo. Tua ahih manin ah kei mimal muhna hong gen hi ing in ah, nong na telsiam un. Zong man kha lel dih hi. Pasian thu um i hih manin i kha nuntakna pen manpha lua mahmah hi, manpha lua mahmah hi. Dawi le kau a biate ahih leh bel amau ut dandan hi mai. Upna cih a nei lote. Ahi zong ei Zomite a gen hi hang. Pasian mai-ah i sisan a namtui mah ahi diam? Nuntakna i piak pen. Cih a kigen nuam a kihanthawn hi hang in ah, Topa'n hong telsiamsak hen la, Zogam Zolei, Zomi, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah online fanzonna nitak 33 ciang dong hong makaih a, gualzawhna hong pia Topa'n minthanna tang hen la, mailam ah zong hun tampi tak nei lai i hih manin, nu le pa, u le nau, leitung kiuliam Zomite in mapang khawm ni. Ka gam sungah, i gam sungah nopna daihna om hen i cih leh, tuni-in ah i piakkhiatna, nang le kei piakkhiatna kitangsam hi. Zogam ah, Zogam galkapte in ukna hong nei hen la, hong thahat hen i cih leh, i piak loin ah bangci bangin ah thahat thei ding hiam? Khasum sang loin, sihtan pha in ah ma a ding i Zogam salphate ma pan lo dih, panpih lo dih hiam? Gam le lei a khualna uh, a kepna uh tawh, a hutna uh tawh nuntakna li le nga in ah hong beisan ta hi. I Zogam salphate nuntakna khamin gam le lei le dih a nuntakna uh pia ahih leh, tuni in khasum sang lo, an na leng a duh a sak uh ne zo lo, a khedap na leng uh a hoih bulh zo lo, a kiphop tawm mawza zana yang nei zo lo uh hi ei. Puan kiphopsa, uniform kiphopsa a silh lai uh hi ei. A nuntakna uh bang hun a si dih cih thei lo in ah nuntakna khama nasem gam le lei a humbitte tuni in ngaihsun ve, ngaihsun ve ni ute naute. Amaute kipiakkhiatna le ei online panah i fund zonna bangzah takin a kikhai. Fund zonna sungah zong kikim lo lai. I kam in ah ka gam ka it ka vei ci. Tunin Zogam sungah sihtan pha a, bang hunah ka nuntakna bei dih cih thei lo a, khedap kicianna leng bulh zo lo a, gilvah takah an zong ne man lo a, puan uniform kiphopsa silh a, gam le lei a dia a ding tinten Zogam salphate tuni-in ah na mitkha in hong bawl in, na lungsimah hong ngaihsun in. Ka gam ka lei ka itna bang ciang hiam? Zogam salphaten bang ciangah gam le lei it a, ken bang ciang gam le lei it ka hiam? Ci-in ah ki-challenge nuam hi hang, ute naute. Gam le lei it takpi le mai pan khop kul hi. I piakkhiat kul hi. I sepkhiat kul hi. Na sep theih kei leh tuni-in ah fundraising committee ah hong lut in. Hong piakhia in. A kitangsam bangbang in ah kivaihawm dih hi. Tua ahih manin ah ute naute, i gam i lei mite khut sungah om zaw dih maw? Ei khut sungah om zaw dih. Namdang pau thei lote khut sungah tung zaw dih maw? Ei le ei ki-ukna sungah om zaw dih. Tua thu nih bek om ta hi. Tunin teel theihna Topa'n hun hong pia lai hi. Gam le lei a hu zo dingin nuntakna hu Topa'n hong kawm lai hi. Na minam a dingin ah na nuntakna hu sang lai hi teh Topa'n hu hong pia lai hi. Khang nih na nungta kei ding a, khang khat bek mah nungta ding na hih manin, Pasian hong bawlsa i minam a dingin ah ma pang lo ding na hiam? Nu le pa, u le nau, sanggam, lawm le gualte, tuni-in ah thasan in ah ma pang khawm ni. Mite nuntakna khamin thau tawi-in, a zu a ham thovai lakah, thosi lakah, ihmu man lo liangin gam le lei a dingin ah ma pang uh ahih leh tuni-in ah 100 200 na mahmah sa na hiam lawmlawm? 100 200 na sa lawmlawm na hih leh na minam itna, Pasian na itna pen kingaihsut phathuai mahmah ding hi. Tua ahih manin ah gam le lei it ding a ci khempeuh tuni-in ah America a omten 100 tawh khasim in ah gam a hoih masiah kum khat kum nih ma pang ning a citen khut tum hong zial unla, na khut hong lam unla, comment ah hong at suk un. Singapore a omten Singapore dollar tawh 500, 100 tawh ma pang ning a citen ah khut hong lam un, na khut tum hong zial un. Ka pa ta, ka nu ta hi ing ci-in ah tha hong san un. Tua mah bangin Australia a omte Australia dollar 100 tawh ma pang ning a citen tha hong san un, na khut tum hong zial un. Canada a omte, Europe a omte, Asia a omte, Malaysia a omte, ringgit 200, 300 ma pang ning ci-in ah na khut tum hong zial un. Tuni-in ah i fund zonna ko zong ka hih theih zah un ah tawlnga lo-in ah nitak simin ah hong hanciam hi ung. Ko sep theihna hi ciang bek hi. Tunin ko sep theihna hi ciang bek ahih leh no sep theihna lianzaw lai ahih manin tunin nang piakkhiatna kitangsam hi. Nang piakkhiatna kitangsam hi. Na nuntak nadingin ah nisimin nasep kuan zo cin a, cidamna Pasian hong pia hi buang lo hiam? I gam i lei a dingin ah 10, 20, kal khat it kha khat in ah ma pang buang lo diam, ute naute? Tuni-in ah leitung kiu liah tanu tapa palai contact kikoih zihziah ahih manin paulap dang om nawn peuhmah lo hi. Sum nong thon dih, nong kihel dih, nong piakkhiat dih bek kisam hi. Mai kha a kipanin ah Facebook ah star tam hong piate pen gift khat vaihawm dih hi hang. Tua mah bangin ah a tuamtuam zong vaihawm to lai dih hi hang. Zogam le Zomi adingin ah sep theih bangbang, pan theih bangbangin ah mapang khawm dih hi hang. Zomite Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Sia Mungpi in ah a gen nop a neih a leh hong gen hen la, tawpna thungetna tawh hong thuah hen la, Zogam le Zomi ading, Tedim khuapi ading, Tonzang khuapi ading, India Lamka ah Zomite ading, nitumna ah Zomite ading, nisuahna ah Zomite ading, Zogam galkapte, Zogam salphate adingin ah thungetna le thumna hong neihsak dih a, tua khit ciangin ah tuni i hun le vai khempeuh hial bawl dih hi hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Sia Mungpi, hun hong pia ung ei. Lungdam ei. Ina tuni i zak thu le late a manpha vive. Ina ni khat ni tak ciangin ah Pasian a thupha hong pia ding a, tua i sepna, i bawlnate, i kipiakkhiatnate ni khat ni tak ciangin ah Topa'n a maihoihnate hong musak ding ahi hi. Tena i gen mah bangin ah luang khat in ah, luang khawm in ah, kalsuan khawm in ah, na sem khawm in ah, kipum khat in ah hi leng, ni khat ni tak ciangin ah i gam hong cidam pelmawh ding a, ni khat ni tak ciangin ah i mite in ah nuam hong sa ding a, ni khat ni tak ciangin ah a kihal i innte munah inn hoih Topa'n hong lamsak kik ding a, hong musak kik ding ahi hi. Tua ahih manin ah eite kipum khat in ah na sem khawm ding hi hang. Kikhenna in ah i gam i natna, kikhenna in ah mi i khutnuai i tunna hi a, kikhenna in ah mi i khut sungah sal i suahna ahi hi cih zong phawk khawm in ah, tuni in ah kipum khat theih nadingin ah Zomi Zotate koi mun koi mun a om a mite eite in ah hanciam khawm ding hi hang ci-in ah tuni in ah a tawpna tua hong gen beh nuam ing. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Nangmah in ah tuni ciang dong ZPCC fund zonna, fundraising Topa nangman nong ompih a, nitak 33na ciang Topa nangman nong kithuahpih a, hih ciang dongah Topa nangmah in nong kalsuanpihnate zong nangmah in ah a hun zuih in ah nong muhsak, nong sansak, nong ngahsaknate hangin ah nangmah tawh lungdam hong ko ung. Pa Pasian, nangmah in ah ka mabante uah zong thupha hong pia in. Nangmah in Zomi Zotate Topa ka omna ciatciat uah thupha hong pia in. O Topa, nangmah a kipum khat thei ding, a kithutuak thei ding, O Topa, nangmah lungsim kikhat thei dingin ah na tate thupha hong pia inla, kote sungah Topa nangmah i mapinate hong tungsak ngiat ta in. Ka sepna ka bawlnate uah zong Topa, kote lamah nangmah hong pang hi lo zaw in ah, kote in ah Topa nangma deihna bang a kalsuan a, nangma i deihna bangin ah Topa na a sem Topa na tate zong hong suaksak inla, ka sepna ka bawlnate uah Topa gualzawhna, matutna, daupainate Topa hong musak ngiat ta in. Tua bek tham lo, tu laitakin ah Topa gam sungah ahi zongin ah Topa haksatna a tuak, Topa galtaite ahi zongin ah Topa gentheihna a tuak, inn le lo kangin ah Topa nangmah in ah lungkhamna sinkhamna a tuak Zomite adingin ah zong thu kong ngen uh hi. Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Nangmah a dahna kahna khituite hong nulsak inla, nangmah in ah Topa amaute sungah, o Topa, lungkhamna sinkhamna tampi tak om ding hi. Amaute tungah Topa daihna, nangma kiang pana hong pai daihna, shalom, Topa nangman hong tungsak ngiat inla, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Nek ding a nei lote Topa a nek ding hong piaksak inla, silh le ten ding a nei lote Topa silh le ten ding hong piaksak inla, om nading mun a nei lote Topa nangmah in ah om nading, o Topa nangmah i khalim nuai-ah Topa nangmah hong kepbetsak inla, nangmah in ah khalumna, tawldamna amaute tungah hong piaksak ngiat ta in. Amaute tawh ka thuak khawm uh hi Topa, nangmah in ah thupha hong piaksak inla, amaute omnate uah na ompih ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham lo in ah, aw Topa, ka Zogam tangvalte uh Topa, galkapte ading in ah zong Zogam tangval galkapte ading thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, nangmah in ah gam sungah ahi zong in ah Topa, a paisuk a paitohnate uh ah nangmah in na kembit ngiat ta in. Topa, galzawh nading in ah pilna siamnate thupi mah hi. Ahi hangin ah tuate sangin ah Topa, nangma ompihna, nangma i panpihna thupi zaw hi. Gideon le a lawmte Topa, a mite Topa, galkuan dingin ah a mi a 3000 bang hong kuan uh tak ciangin ah Topa, nangmah in ah tam na sa a, 3000 panin ah Topa, 300 in ah Topa, tawmtawm in ah Topa na khiapsuksak mah bangin ah, tu-in ah ko na mite zong Topa, a mimal in ah tam kei ung. Aw Topa, galvan zong kicing nei kei ung. Aw Topa, nangmah in ah Topa, na tate Gideon le a galkapte na ompih mah bangin ah tuni-in ah, aw Zogam tangvalte Topa, nangmah om omna uah Topa na ompih ngiat inla, mavanna daupaina teng piaksak inla, nangmah in ah ka gam uh a hubit zo ding, ka gam uh a kembit zo ding, ka gam uh a cing zo ding, ka gam ka lei uh Topa, khutpek khat cian nangawn zong mite khut sungah a tungsak zo lo dingin ah, amaute tungah Topa, nangmah in ah thupha hong piaksak inla, gam le lei a kembit zo ngiat dingin ah zong nangmah a paisuk a paitohnate uah na cing in, na kem in, thupha hong piaksak in. A gilkial hun uh zong om ding hi, a nat hun uh zong om ding hi, a liam hun uh zong om ding hi. Tuate hun sungah Topa, nangmah na kembit in. A thupi penpen ah Topa, amaute i nuntakna, aw Topa, nangmah hong it, nangma deihna banga gamta in ah Topa, gal sung sa sungah hi mah ta se leh Topa, nangman hong kepbitsak inla, nangman thupha hong piaksak ngiat inla, gualzawhna daupaina Topa, nangman hong piaksak ngiat ta in. Amaute i kitangsapte galvan ahi zongin a hun zui in ah Topa, nangman hong siksak inla, ka gam ka lei uh a dingin ah Topa, nong zatsak ngiat nadingin ah zong thu kong ngen uh hi. Topa, Zomite sungah kipumkhatna hong pia in, kipumkhatna hong pia in, kithutuahna hong pia in. Tua in ah kote gualzawh nading ahi hi. Topa, nangman hong taisan kenla, aw ka mawhna ka khelhna om a le zong maisak a, na tate sungah kipumkhatna nong tunsak ngiat nadingin ah thu kong ngen uh hi. Topa, nangman ZPCC fundraising zong Topa, nitak khat khit nitak khat nong zawhpihna teng ka lung uh dam. Tuni tak zong nong ompihna teng lungdam ung. Ka mabante uah Topa, nangman kithuahpih ngiat ta in. Jesu Nazareth min suang lungdam ko in ah thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, hong en mipi khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, upna kamciam hong kihel dihte zong committee te na follow up hong bawl to dih hi, cih tua kha dong theisak ung ei. Sun pha, nitak pha, zing pha, Topa thupha. Cidam in ah zing ciang kimu kik ni ei, Zomite.